peut-être ngera yaragombye kwiregura aho rero bivuze ko aho erega harimo n'indi nkuru iri hano yaga trailer kasohotse ifoto ari kumwe akavideo ari kumwe na Estime mu gitanda ariko uriko uraraba ujya mu Aruvera ari kumwe na Estime siwe mu Aruvera ubu bro afise amatama yaravyimbye ujya ni Aruvera afise n'amafaranga fresher ziragaragaza ni Aruvera ataratangura kugira muri climatiseur y'imodoka hajya filime barigeze isohoka ho uzorabe kenshi iyo bariko barapanga abaririmbyi bakomeye mu Burundi Sandrine Kamikazi ntajamwe Aruvera Muhimbare ntajamwe ne Sandrine kandi nawe ujya sinabonye umenga sa n'uwabigabanije akariro oya kugabanya akariro ntibisigura ko atari umuririmbyi akomeye bro akomeye yarabivuyemwo oya uno munsi wo kuvuga canco umuririmbyi akomeye aracaririmba kuko Sandrine Kamikazi ari mu baririmbyi bangaha mu Burundi batanguye gukwiza 100 by'abafollowers kuri Facebook reka rero tumushire mu bahoze bakomeye oya si none ubugiye ku rubuga rw'ubaka kina amafilme aho urumva bari muri sinema bari mu muziki niyo mpamvu ruvuze abaririmbyi bakomeye Sandrine Kamikazi je narakoze mu radio mu baririmbyi baguma basabwa kenshi mu radio Sandrine Kamikazi arimo Gabe bakubwiye ngo baririmbye bakomeye ba gospel Sandrine Kamikazi ubona batamushizemo no musirana nako ndavuga nti ivyo yagize jewe yakaba kera nkihanuzwa kimbwira ati manaje hadukore gute canke kizo bari kumwe nk'umuhinyanyuzi wiwe akimbwira ati twakoze ibi none ubona ngaho uduhanura iki nawe yarapostinze mu bintu yapostinze harimo ibintu bya satani rero ntibamugwanya kujya abantu bagace bagoma bibaza ngo ko hari igihe Chimamanda yigeze kubavuga inkuru nk'izi zikaza ari original agize misa squat kandi ari zanyazo akazana n'ibimenyetso dafapase nabonye hari uwo yasavye ikigongo cari camande y'imiliyoni 2 yamuvuze gibitari byo gukumba umugabo wiwe ngo niwe mubi hariho brand duga ugasanga biragoye ingene ugira ntingene uyigera Isho gukora nigiki yes nuko bakunzi ba Mika TV reka ndabaramutse nzere ko mumeze neza aho muri hose nzere ko bintu ari sawa cyane kuri screens zanyu muri ko muramubona manager ewana mateka sinavuga ngo ndayamare ariko yitwa Peniel Kamikaze murumenyere tumaze kuba dutangura gukorana ibintu bimeze neza hano amaze kuba hosting ibiganiro byinshi cyane nanje mba nibereye inyuma ya kamera ndaba ukuntu byifashe ariko imutugiye kuba tuganira ku nkuru ziriko zira trending muri gospel y'u Burundi muri cinema y'u Burundi aho hose urumva yuko nimyidagaduro muri rusangi no muziki na marerese urumva byose biragira gute birajana Peniel Yes I. Ramutsa abantu Mika TV ni muhira karibu mugire subscribe kandi ndabifurije kumererwa neza aho muherereye hose mu mihingo ine y'isi cyane kandi ambuse abantu bari hariya muri Moyeno ya Mubarabu hano ni content iraza kwibakora ku mutima cyane hariya barakunda cyane filme barakunda gospel kabisa baramaze no kuvyerekana kenshi tutaragera kure tugiye kuba tuganira ku kibazo kimaze kwibonekeza ku muririmbyi kazi aririmba indirimbo mpimbanzamana yitwa Alvera Muhimbare hamwe n'umu content creator cyangwa umu blogger bita Chimamanda Moses umwanaliste ku bintu yitwa King Moses kandi nawe murazinanye hano hantu mugiye kumenya amateka tutaragera kure Peniel abo bose arabazi barabanye bamaze kuba bahurira mu bikorwa bigiye bitandukanye niyo mpamvu no munsi inkuru giye kumva ngaha amakuru arimo n'ahandi hantu ushobora kuyakura ari nayo mpamvu kuba utarakanda subscribe cyangwa usanga inshuti n'abagenzi ushobora kuba uri mu bantu basizwe n'amajambere ntibyaba ngombwa nimero turayifite turaza ku mutelefone fume nka kwitaba mugo twa mu telefone Peniel ejo bundi content ngo ni content tubona Chimamanda Moses ari yadukije arekuye text ngana n'igitabo apostinze yuko Wemanela nyuma yuko agize ibiruhuko byiza mu Burundi akagihegwana n'inshuti n'abagenzi agahura bwa mbere na Alvera Muhimbare nk'umwe mu baririmbyi sponsoringa ashiramwe amafaranga yo kugira ngo bakore umuziki ariko kandi
hakaza kuvugwa n'ibindi bintu byinshi byiwe byagiye bigenda byipasa muri lebo ya Wema Entertainment hagati yiwe na Linoji na manager Landry promoter n'abandi banyamuziki mbona nabo batariko baragenda babyorosha ku mbuga hwaniro munsi ku munsi barandika kandi bakandika ibintu biteye ubwoba ubisomye utari umuntu bizi biragoye gutahura kuri Alvera niho tugiye kuba duhagarara cyane ibyo muri lebo tuzobigaruka ko mu nyuma kuko naho ndazi ko amakuru yaho yafise igitabo Chimamanda Moses yanditse warakibonye canke igisomwa mu kirundi navuga igitabo ndaza kuba nkoreje imvugo ndenza rugero igisomwa kininiya mu kirundi babavuze ibintu kari byinshi igitabo urumva nyene bari ewana yanditse ubutumwa bwabonetsemwo cyane gufata Alvera Muhimbare akamwandagaza imbere y'amaso y'abantu yuko ari ndaya je maze gusoma ivyanditse navuze ati uku ni gufata nk'umuntu ukamushira mu bantu ukamwita indaya buriya butumwa wowe warabubonye cyangwa ntabwo urabona nkuzanire telefone ndakwereke poste ko iracyahari je mvuze ko ntabubonye nawambeshe kweri kuko ndi mu bantu bari addicted cyane na telefone n'abantu jewe nta following baransijera ama post yabo peut-être kubera babona ndi active umwanya n'umwanya nguma ntembereza ndabi biriko biravuga ubutumwa bwa King Moses narabubonye burimo ibintu vya vyigo narabubonye burya rero impuzi topic iraza kungora harimo amajambo akomeye umaze kubona kiriya gisomwa cyose ibyo cyavuga kwagiriza umuntu ariko ntushire ibimenyetso ahabona aravuga ngo sinza kubisoma neza byose reka mvugemo contextually ibirimwo ati Wemanera mu gusezera Alvera Muhimbare yazanye umuhungu muri hotel ya hotel y'abapene ko turayizire hano hirya gato bayita ndetse zina ryayo ntaryonzi nanye nari bagina baye batama bazishikane baraye batubwire kugira ngo rizogume mu mutwe oya nari ndibagiye izina ryayo kwe ni hotel yubatswe mu mafaranga menshi y'abapane god kabisa baravuga bati hajya nta muntu apfa kujayo niyo hagiye kurara y'abantu bisaba yuko harara y'abantu bubakanye bizwi n'amategeko berekanye yuko bubakanye bizwi n'amategeko naho byo bari bya fraude mo kubisa kinyoma kikabafata muga bakababonye cyanditse yego mu gihe bagisuzumye bagasanga nico ni sawa baravuga bati rero igihe Wemanera aza kugira gutembera mu Burundi niho yashikiye imuhira aje kuraba ukuntu byifashe niho yashikiye ni naho yamaze iminsi nyuma yuko rero bigeze yuko asubira muri Australia ati ahamagara Alvera Muhimbare kugira ngo basezerane aramufashe gupakira ibintu amuhigeze kuri airport ati muri uwo mwanya wo gusezerana ati hari umuhungu wundi nawe yaje mu nyuma Moses yanditse yuko we ari mubyara ahubwo yanditse yuko Alvera yavuze ko ari mubyara we Alvera yavuze ko ari mubyara wa Alvera wa nyamuhungu uwo muko ari mubyara wa Alvera ariko nigeze kwereka amafoto bari kumwe nigeze natwereka video bari kumwe hanyuma ngo bamaze guherekeza Wema uwo muhungu acasigara muri chambre bari bafashe ariko nkaca nibaza nti ujya muri chambre yo musohotse murasigaye ikintu wowe uhagaze ku ruhande rwayo oya ndiko ndabaza kubera yuko ushobora kuba ntarara mu mahoteli uko yavyanditse King Moses muramba baje nkunda kuvuga King Moses kabisa kandi ndafise impamvu Chimamanda jewe ino kariyere yo kumenyesha amakuru ndayimazemwo igihe kinini ubu rikira kwira imyaka 12 jewe rero Chimamanda ndamuzi yitwa King Moses nkorera muri Radio Culture yahindutse Indundi Culture kabisa hagarariwe na mugenzanje yitwa Vivance ntagasigaye Vivance Emery yakora muri Rema FM ari wazana ibikorwa vyiwe avuga ati tumupromotinge umuririmbyi nico gihereje natanguye kumumenya ndibuka anakora album hakaba lancement Alvin Smith ari hari na Bienfrima haya kuri Safi Beach kabisa Gerard izina rya King Moses ryaramaze kunyinjira cyane ku buryo uvuze Chimamanda numva gusa mu mutwe hakubitayo King Moses kabisa nawe nyene nimba ari kararabira baraza ku nimba sinzi Chimamanda sindakwirikirana ico gisigura sindakwirikirana impamvu yise Chimamanda Josepha hajya rero nakandi kantu yakuyeko yitwa Chimamanda Moses Shepherd
hari kandi kantu ka Sheffield yakuyeko kera kahora. Donc rero urumva n'ubu je sindatahura rero impamvu byagenze gutyo. Mu butumwa mubwo butumwa rero wewe ukuntu yabutanze yavuze yuko uwo muhungu yaje asanga bari muri hotel bariko baratekera bagomba baherekeze Wema hanyuma bikaboneka yuko ari ibintu Alvera yari yapanze n'uwo muhungu umuhungu acasigara muri chambre hama Alvera acasohokana na Wema no kuri aeroport kugira Alvera acaza kugaruka gutora ibintu byasigaye vyiwe hanyuma rero ngo niho baciye basubira baja mu vyabo niko ubutumwa je nabutahuye kabisa. Wewe ucumva ya makuru rifoko abantu banza kumenya kwa ico kintu ugiye tuvuga icyari cyo ukuntu uzi Alvera Muhimbare wabyakiriye gute? Imisi yose urumva nk'umuvyeyi umwana wawe uko vyoba bimeze kose wumvise umwana wawe bariko bamuvuga ibintu bitameze neza byaba ukuri canke byaba ibinyoma urumva ko bigukozeko kuko Alvera ari mu bana namenye kera akorera muri studio wanje ya Mirror Makers kandi novuga ko ari no mu bana bahatanguye kuhakorera kabisa we na Monia Fleur kandi banahagiriye success kandi ari mu bana bahagiriye success kuko mu ndirimbo zose yahakoreye n'indirimbo kumbure ngira zoba zaratumye ahura nabo bari kumwe uno munsi yakorewe muri Mirror Makers ndamuzi sinovuga ngo sindamuzi cyane kuko umuntu mumaze kwirigwana canke mukagorobezanya canke mugakora ibindi bikorwa muri kumwe kabisa uramutahura ukamenya uwo ari we. Jewe rero bijya bintu maze kubibona kwa King Moses narasanutse waratangaye ndatangara mugabo ndibuka yuko Alvera nawe ari umukobwa akuze si umwana kuko je nkimubona bakiza muri studio wanje yari muto n'ivyo bari bahejeje muri ETS mugabo hageze uno munsi kuko haraciye hafi imyaka umunani kabisa kuko ndibuka hari mu mwaka wa 2021 donc tugeze mu mwaka wa 2026 tuvate basi ko haciye imyaka 4 ndamuzi naratangaye ndavuga nti mugabo rero ko amaze kuba ari umukobwa akuze sinomuharirira kuko urazi hariho urugero umwana ageze kudashobora kumuharirira ushobora kuvuga ati okay ibi bintu nugutohoza twumve koko byo bari ivyo je rero kugeza nuno munsi sindamenya ko ari ivyo canke katari ivyo twigeze ufata agatelefone ngo mumaze kuvuga ati kobwa wanje ibintu ariko barakuvuga ko oya urumva ujya kurera kuvyara abana ukabarera hama bagakura hari abana batangura kwifatira ingingo onyene bakamana nyene ko bafata ingingo batakugishije inama kandi ndura rero urumva sinohava mbeshe ngira haraciye kuva Alvera sinye muri Wema Entertainment nimba two batumaze kuyaga kenshi ngira ni kabiri namwe nimba mwavanye mudahuza nimba two batumaze kuyaga kenshi ni kabiri impamvu tutakiyaga kenshi peut-être ngira nuko inzira yari karacamwo kijya gihe yabonye ngira yuko iyo yaciye mwitagikenewe okay I remember mu mwaka uheze I have a good memory twarahuye ndahantu kuri station ntonde ibitoro aje mu banki imwe hajya muri Gardino niwo munsi tuvugana ndanamubwira yuko ndamukeneye arambwira yuko nzomusanga ahakorera mugabo vraiment sinagiyeyo jewe rero no munsi nitukivugana kwa kuri no mubaza ngo urumva ngo none ngo ibintu ndiko ndabona nibiki genda cyafise za memory za kera atarabarvera Muhimbare ubu abantu babona no munsi
Mugabo ikintu Chimamanda yakoze ku ruhande rw'iwanje ndiyumvira yuko yoba ari content ya créer kumenga urazi ko Chimamanda biriya bintu birakaze gusumba content. Chimamanda aza yaje atuka abakozi b'Imana kumenga nivyo mperuka ega ntiyabihevye rero n'abakinyi b'amafilime kuko ndibuka kumenga bafanira Vine nakunda kubona amaposte yabo na Noraske bita banzira ya bose. Noraske siwe yise Runyuzi siwe yamwise Runyuzi buye hanyuma bakaca baritorana nyene hariya muri bayita kapo solution kapo bakaca babwitana Runyuzi nyene bati Runyuzi wanje urumva uyu nawe watinzira ya bose yanje urumva rero byane nabimenyera abantu bakina amafilime abantu bavuga ijambo ry'Imana baririmba amagospel abataka nyene mu ubwo buryo je nico mpamvu nabujya butumwa ndabubonye nakumye niyumvira mvuga nti Chimamanda kumbure ni muri ya nzira yiwe mugabo peut-être yakaba yarafise ama preuve akavuga ati bana jewe preuve ndazifise ngizi nkuko nawe yanavyanditse umenga muri hari yari karashita mu hepfo yaravuze ati akabiharira n'ama preuve ndayafise nce ndayatanga kandi abantu nabonye mu commentaire bavuga ati twe turayarindiriye kweli kabisa turayarindiriye tukazoyazana nabona umenga ntavyarata aravuga hama generaravye nivyo Alvera yagerageje kwiregura ikintu mu ruhande rw'iwanje je ntashimye kuko nimba bavyibuka aho nyene gato byarabaye biravugwa ariko Chimamanda ntiyazana ibimenyetso nkundire ngo uciremo mwijambo ariko ejo bundi numva Alvera nawe yatanze ubutumwa bijya bintu yabivuze ko nk'umu artiste uno muzi je mfata nk'ukomeye we yarakomeye muravyumva arakomeye ntibisigura ngo nukubera tutakivugana canke ivyunguka byo muri we nabivuze muri iyo mvugo impamvu ivyunguka byo muri we ntabijyako kera usanga banditse contrat nabirega birashika oya kera Alvera yaronse concert y'ibihumbi 500 yafumamo ibihumbi 10 akambwira ati manager no musi nta kintu mfise mugabo tora ibihumbi 10 kuva sinye muri Wema nta na bibiri nta na bitanu kandi n'uno musi nimba ariko arabiraba arabe yibuke yuko indirimbo zose zakorerwa muri kandi nta studio zariha hari n'amakonnection amwe nagiye ndugurura abantelefona bati uyu muririnzi n'umuntu uyu mukobwa n'umuririnzi wawe mvuga ati bose rundamwe nabo muri Mirror Makers ko hari kugwaruka gwinshi gwakorera muri Mirror Makers none musi baracyahari rega nabandi uno musi rero ntaraheze kuza akishura ku bintu bitatangwa ibimenyetso wowe bifata gute jewe mu bisanzwe kera bakingisha inama ibintu yagize sinari kwemera kabigira kuko impamvu ntari kwemera kabigira nukubera hari ibintu maze hari urugero umaze kugerako udashobora kujamwo Alvera Muhimbare vraiment numwe mu baririmbyi dufise ngaha mu Burundi baririmba gospel akunzwe cyane kabisa akunzwe gute umaze kubona umuntu aparuve na kuririmba indirimbo igakwiza umuliyoni w'amaviews Mehega nimwe gusa si ndiko navuga ndiko amaze kuririmba indirimbo igakwiguza umuliyoni w'amaviews amaze kuronka ibihumbi birenga 100 by'abamukurikirana kuri YouTube kuri Facebook wongera ni mu 300 urumva iyi kuri Facebook ibihumbi 300 oya ntarabishikana ariko arabyaba ariko ndibuka ko hari page bamwatse yari kibihumbi 240 aheriya nayo biravuga ko itariguye uriko uravyumva oya byo byose byo kuvuga ko bitariguyiwe ni muri ya ntumbero nyene nako ndavuga uno musi jewe hamwe no vuga nti indirimbo ziwe zakorewe muri Mirror Makers nta na rumwe zarishe nta kibazo nibiki ndazitwaye ushobora gusanga n'abatwaye page bayitwaye uko okay urahumva kuko abantu iyo bariko barubaka bubakira hamwe mugiye umuntu agarutse akiganzira inzu wenyene hariko umuntu ashobora kuvuga ati imyango ndayikuyeko
ati nashize mwana jibati ndarikuye ndavye mbona bihuye n'ibintu ubundi akavuga ati jere no portail ndayijanye ya birumvikana ushobora gusanga ntuze page yagiye mwubwo buryo mugaje ntavyo nzi ya niyo mpamvu rero mvuga nti uno munsi ari mu baririmbyi dufise bakomeye ya nubwo harugwa uruhande rumwe mpora mbona bagize amapost ugasanga ntarimwo nkaca niyumvira impamvu atarimwo ariko mugabo impamvu atarimwo je nk'umuntu abaye muri entertainment imyaka myinshi ndayitahura ya kuko uwari wese yari karakora business afise public cible yiwe cyane uno munsi hariho inganda zikora inzoga usanga zifise ama public cible yazo mugabo urumva hari uruganda nyene bivanye na public cible yago usanga bavuga ati runigo ruri imbere mugo ugasanga na rujya rundi nago rurakora neza hari igihe nigera kubona bavuga ngo abaririmbyi ba gospel hari kuri X abaririmbyi ngo ba gospel ngo bamaze ngo gukwiza ngo 100 kuri YouTube ndaraba sanga Alvera ntarimwe ndavuga ati none aba ari mu bakwije mbere ndavuga nta abantu barakwirikirana gospel yo mu Burundi canke nakagwi runaka bagomba abantu biwabo baduge kuko ikintu kimwe je namankunda ibintu by'akagwi navyo uvuze ko burya mu minsi tuzobigaruka je n'ibintu namankunda kuko yuko mwe mwabitanguye kera namwe mwagiye murashinga utugwitwi wanyu kuntu oya suko ivyo navyo zodusigurira ingene biba bimeze kubera uvuze ico kintu nciye numva ko uyo muntu nawe nanje ntata kuko iyo post nanje ndibako nigeze kuyibona nanje sinigeze ntahura ingene byagenze ntamushiremo ivyo aho kubitahurira uzorabe kenshi iyo bariko barapanga abaririmbyi bakomeye mu Burundi Sandrine Kamikazi ntajamwe Alvera Muhimbare ntajamwe ne Sandrine kandi nawe ujya sinabonye umenga sa no bigabanije akariro oya kugabanya akariro ntibisigura ko atari umuririmbyi akomeye bro akomeye yarabivuyemwo oya uno munsi wo kuvuga canco nk'umuririmbyi akomeye aracaririmba kuko Sandrine Kamikazi ari mu baririmbyi bangaha mu Burundi batanguye gukwiza 100 by'aba followers kuri Facebook reka rete mushire mu bahoze bakomeye oya si none ugiye ku rubuga rw'ubarika kina amafilme aho bumva bari muri sinema bari mu muziki niyo mpamvu ruvuze abaririmbyi bakomeye Sandrine Kamikazi je narakoze mu radio mu baririmbyi baguma basabwa kenshi mu radio Sandrine Kamikazi arimo okay gabe bakubwiye ngo baririmbye bakomeye ba gospel Sandrine Kamikazi ubona batamushizemo kaca wimvira ibi navyo nibika tugaruke kuvyo twari ko turavuga gusa abantu bakora ivyo bintu bumve nyene yuko n'umuririmbyi akomeye kubikorana bamushirimwe n'ikosa rikomeye cyane ndamuzi Alvera aho yavuye shene yiwikire wa A0 uno musere ko bifise 150 by'aba subscribers ukacuvuga ngo ntakomeye kandi bose yabarondeye ngaho mubona afise indirimbo ziri kama miliyoni ukaje muvuga ngo ntakomeye peut-être nuko ngira public cible yiwe mwe muba mubona umenga nta kiba avantage mugabe public cible ni nayo kenewe ni nayo nakomeye cyane gusumba mbere nizo mwebwe muba mwiyumvira no musere nako ndavuga nti ivyo yagize jewe yakaba kera nkihanuzwa kimbwira ati manager hadukore gute canke kizo bari kumwe nk'umuhinyanyuzi wiwe akimbwira ati twakoze ibi none ubona ngaho uduhanura iki canke habaye iki habaye iki none ubona dukore gute ijya poste sinari kwemera kwayigira erega bya bintu abantu bavuga ngo iyo wisiguye biba bipfuye biba ari ivyo kandi especially hajyanditse ngo iki yanditse yuko wewe mu byo yisiguye yuko batokwibagira kandi kakina amafilme peut-être ngera yaragombye kwiregura aho rero bivuze ko aho erega harimo n'indi nkuru iri hano yaga trailer kasohotse ifoto ari kumwe akavideo ari kumwe na Estime mu gitanda ariko uriko raraba ujya mu Alvera ari kumwe na Estime siwe mu Alvera Alvera bro afise amatama yaravyimbye ujya ni Alvera afise n'amafaranga fresher ziragaragaza ni Alvera taratangura kugira muri climatisere y'imodoka hajya filime barigeze isohoka ho ushobora gusanga itasoze ko project itasohose ni nyinshi bivuze ngo nawe uko biri kose ashobora kuyagira atandukana n'abantu asiga matrace uburyo butari professionnel gusiga matrace urazi impamvu for example ariko urazi gituma mvuga mu gusiga matrace mu buryo butari professionnel sinimaze ko akantu bari kukazana uno munsi bazi neza ko hariho ibintu
badahuriza kugira akantu kaje hanze. Oya mu bisanzwe umuntu wese ari muri entertainment arakunda trend. Esime na timu y'ushobora gusanga baravuze bati muri kano kanya Alvera ari trend, reka dusohore kano kana cyane bakagasohora. Mugabo ntibibagire yuko Alvera pare gukina amafilime afise yindi brand y'umuririmbyi wa gospel and please w'indirimbo mpimbaza ma nuko umukizwa yisiguye rero yisiguye avuga ko ari umukinyi w'amafilime. Ikindi yisiguye yavuze yuko Satani akora uburyo bwinshi. Ivyo byose je nibaze ko bitari bikenewe muri ujya mwanya iyahora ahubwo akaraba indirimbo igezweho. Muri Wema bakaraba indirimbo igezweho bakayisohora. Bari guca basohora indirimbo niko bimeze kuko uno musi hari abantu batari baza Alvera bamubonye kwa Chimamanda bari bakeneye kumumenya. Mugihe baca bavuga ati Alvera yasohoye indirimbo bari guca baja kuyiraba. Mugugiye mu byo kwisigura ngo ibi nibi biba bigoye kubera iki ndakubwiye yuko jewe nakuriye muri entertainment ku muntu w'umukreateur de content kabisa. Je nakuriye kwa Akesi, je narabaye kwa Akesi. Na content creator content creator komeye. Bana mubi sana kabisa. Kandi uri kuraraba n'abantu bose yagiye aravyara mu bintu bya content creator n'abantu bakomeye. Uravye Diso, ukaraba Landry promoter, ukaraba koresha umwanya abantu bakomeye yavyaye. Cyane. Rero haragerege akavuga ati bro, twebwe tugomba dukora iki? Shira ku rubuga. Tugakubita ku rubuga. Akashaza nk'inyuma y'isaka bati ni murabe amakomantere ibitutsi biriko bingana gute. Abana amakomantere ibitutsi biriko bingana gute. Ntabadututsi kibabaza. Kora avuga ati content creator kugutuka birabaho kandi bisanzwe. Rero umaze kuba umuntu nka Alvera nahagera nivyo atahura. Abantu kugukreya kinkuru ni ibintu biri izi. Ugiye rero kuca ubishura usanga wowe nyene ni bya bindi bakubwira ngo ukicekana nyane utavuna amapua uriko uratwenga n'inkeni iragutwenza kugeza naho amazuru humba yamugaye. Nica nasho kintu rero mvuga nti jewe akaba nari nkihanuzwa. Bijya bintu ntavyo yari kugira bimariki. Bivuze ngo abaratanga content bivuze ngo muri Wema Entertainment nabo barasamaye. Muri Wema Entertainment sinzi ngene bakora. Mugabo narumvise yuko ngo umuntu bita Bonke ariwe mu manager wiwe wa Alvera Muhimbare ndumva Monami Bonaventure Nick ari akora muri Heritage ariwe arongoye Wema Entertainment ngaha mu kuruhande mu Burundi. Menga navyumvise menga narabonye n'amafoto y'umunsi mukuru bariko barasinya yandi masezerano vuba agiye aheruka ngaha. Rero mu bisanzwe manager wiwe titigezwa kugwana n'ivyo bintu kuko umuririmbyi kuja hajya akishura ibintu nka bijya Amplice umuririmbyi wa gospel harimwo kwisubiza hasi kameme. Satani ntibamugwanya kujya. Oya Moses ni Satani. Oya niko yavuze postinze yavuze yuko Satani ari ibintu byaza nawe merega yarapostinze. Nawe yaravuze mwene mitahe nawe yarapostinze mu bintu yapostinze harimo ibintu bya Satani. Satani rero ntibamugwanya kujya. Abantu bagace bagoma bibaza ngo ko hari igihe Chimamanda yigeze kubavuga inkuru nk'izi zikaza ari original agize misa squat arafupa kandi ari zanyazo akazana n'ibimenyetso. Ndafupa nabonye hari uwo yasavye ikigongo cari Chamande y'imiliyoni 2 yamuvuze ko ibitari byo kumba umugabo wiwe ngo niwe mubi. Yapaze rero yabonye hari umugore yasavye ikigongo arafupa ngo Chamande yose ngo ndiciye 2 miliyoni Chamande yose gaza kunsaba ngo ndayatanga kuko nasanze ngo umugabo ngameze kujya cyane umubana ngo ahubwo no mugore ngo ndabishigikiye cyane avuga ati ndugu yagu rero nawe uri kurashya yataguye gucaka novera urumva nkuba arakubise kibindi kugeza no munsi baguma bavuga bati duhama preve ivyemeza biri he hari mugabo nagarutse nyene ndabivuga sinshobora guhagarara ngo nemeze yuko ivyo bintu Alvera ashobora kuba atabikoze. Bivuze ngo nawe ari kundi kuntu muzi uyu muntu n'umuntu
sukundi kuntu ndamuzi umuntu n'umuntu kandi haciye igihe kirekire tutari kumwe umuntu n'umuntu yoba yarahindutse mugabo rero je sinibaza ko yahindutse impamvu ntibaza ko yahindutse nukubera Chimamanda atama preve yatanze nkiri hahandi ati hari igihe yahora azana inkuru akazana n'ivyemeza akavuga bati kabisa turabibonye ubwo akaramuka ari kugero jerekana yite bombe canke rokete akazana amafoto ya nyayo amafoto AI ntihari biraza gusaba ko Alvera yitwara gute za AI turazizi AI hari naho badefanze ko ari AI atari AI twarabonye ko ibimenyetso beka ko atari AI no musino muri football harinjira igitsindo kiyobeye ukazabumva nka Real itsinze uzonga abafana ba Barcelona bibaza ko ari AI urumva bikaramuka bikomeje nkuko abantu benshi bino bintu nta kintu na kimwe kigera kireka gusiga impact negative abantu biraza gusaba yuko bamufata gute yitware gute hamwe byo bari kuko hari gihe woza ubona arekuye akazana n'amafoto bino bintu bigasaba ko abantu bamwe baza kwemera ko ari byo ega none burya hari abatavyemeye anza mwijya hotel ivyo byo bagute Mwija hoteli zio bagute. Kiyo numva umenga ni je sempre. Numva ko bari yagikenyuye deja. Ni je kwatakisha bata. Bari bashizemo akantu k'imiryango. Kibisanira. Oya je numva umenga ni je sempre. Nimba aba bantu bakwirikirana ibintu ku rugero rwimbitse. Nimba bari bamusize muri chambre. Bari kubimenya kasigayeyo. Wewe abapane go turabazi. Ndazi. Baracunguza bigakomeye. Ko turabazi. Sinzi. Wewe kubera uri mu Islam. Jewe ndi mu Anglikane. Nakuriye mu idini ya Anglikane. Twarawe narize kuri subconversion y'abapantekote mu Rumonge. Jewe abapantekote ndabazi hari nabo twiganye muri inferieur. Abapantekote ndabazi cyane. Jaho twiganye muri inferieur no kwikemuza. Bijya bita gutinda muri salo. Ego. Ntibitindisha. Twatubora ko gutinda umushatsi wera nkuko umeze bagutinda umushatsi ntibabigira bakubwira ngo gucumukato ngo ucugira ngo ubwibone bw'umusambi apana gute n'abantu bafise code je sinumva ko hoza umuhungu akinjira muri chambre bakurikirane neza ibyo iri kirasirivewa n'umupanego warigeze bigishwa n'umwigisha w'umupanego ababikira n'abapadiri oya bajya ababikira n'abapadiri bajya haragira umwanya bakaryoherwa mugabo umupanegote ari n'umupanegote konvenke akubwira ko n'umukabara dahonyorayo rero kumva ko atazinyoye ivyo apana kwizinywa guhonyora mu kabare akubwira ati ntukicarane n'abacokoranyi vino niwo mucokoranyi urumva usanga no guhonyora hano arakabona niyo mpamvu je nibaza ko umuntu bahaye ijya hotel akabona gusa umuhungu yinjiye ndaza acha tangura kumerereza atanguye kumerereza hari guca haza cyangwa petetre mugabo sinzi zamuracunguza agakega kemuze murara iminota 2 3 shambiri rugaye mwi hoteli y'abapanegote kandi biriya bintu ngo bishobora kurenza n'amasaha 2 kubabizi ivyo navyo nzi mugabo sinibaza ko 2 minutes basi dufate 3 minutes no état normal 3 minutes umuhungu n'umukobwa bari muri chambre mwi hoteli y'abapanegote ntibaraza kubadodorerako ariko yuko ari imiryango none imiryango irugara wora amaze kugendera abakobwa bipangiye y'abapanegote oya baca bugurura umwango kugira nyene n'urengana abone ko bicaye atakibazo kiriko atakintu nakimwe kiriko kiraba n'abahungu b'abapanegote nuko nyene baje kubagendera mu geto acha yugurura umwango kugira no uhagaze hari yabone biriko biraba indani ntaze guhavuraza no gusakuza ibidakenewe niyo mpamvu rero kumva ko bo binjiye mu hotel y'abapanegote bakugara iminota 2 3 bataraza kumviriza ivyo ari byo Cheme ngija post ya Chimamanda ku ruhande rumwe mbona umenga ama preve ntazoboneka mugabo ni yaramukabonetse naho Aisha ni bimwe bavuga kwikorera inkoni shushe tuzovuga ibindi bizoba bigoye kwiregura tuzovuga ibindi atari AI bizoba bigoye kwiregura niyo barinze bazana iyo AI hoko bakabaye
oya bazanye AI urumva kimama kubera hariho abantu bazi kwandika kubera kugira ngo AI ikora ikintu bayiha ikintu text bita prompt hariho abantu rero bazi guselectira prompt neza hamwe irekuye icyo yakoze oya ifoto ya AI ntuyiyobego kuyibona urayibona mugabo hariho uwundi muntu atopfa atabimenya nka public cible ya Alvera mu nkundire nyene ndabivuge public cible ya Alvera sabantu bamenyereye gukoresha AI vraiment niba abantu ikintu cyari cyo cyose bakibonye bacakira uko nyene ni ya miryango yacu y'abakizwa yo hasi ba bantu nyene atakintu na kimwe cy'ubwenge bwimbitse woshiramwo niyo public cible ya Alvera hamwe gasohoka ari AI azoba ryambaye mugabo nibaze ko abantu bazoba bahari kugira bamuvugira ibintu yuko ari AI kabisa uyu munsi rero nibyo turakietinga ama content agiye atandukanye iyi content Moses yazanye tuyifate nkiza kugirira akamaro Alvera mu buryo bwo gutrendinga hanyuma imusigira inyungu oya shimamanda none agize ibintu byagira akamaro bitagira akamaro sikazima wewe yarose umukizwa yinjirira wewe byagize akamaro urumva kwa Alvera ho na Jesse nibaza n'ubu kugeza none kano kanya nta kamaro biratanga bivanye n'intuze n'inkofero yambaye nga ku bantu baba bamutahura barashobora gutahura ivyo ari byo kuko just comment na sinibaza ko yo kwipermeta kugira ibintu nk'ivyo kuko bro kumenyekana ni kimwe kabisa muga kuba mu buzima bw'umuntu yamenyekanye biragoye je nigeze kugenda ahantu je abantu ntibanzi cyane mugabo pitetse ushobora gusanga banzi nuko ntabizi mugabo je narigeze kuja ahantu kandi hari muri leta azi ko utuntu twinshi sometimes usanga bisaba ko muja ku murongo ndiko ndavuga hacaba umuntu umwe acarambwira ngo ngweske ngo yoba ari wewe ngo canke ndiko ndarota ndamubwira nti kubera iki ngo yango vraiment ngo je nguwonzi ngo numva muvuga kumwe abo nti wowe uzi ninde je ngo ndazi ngo umujournaliste ngo yitwa Peniere ukandi ngo ni wewe ngo ntumpere urukora byumva ati numvise ukuntu uvuga ndumva ko ari wewe ati ndanakuravye je ndabona ko ari wewe kabisa ndamubwira nti ni je ngo bro ngo ni wewe ikibazo cyambere yambajije kubera ko ari ku murongo urumva turi kumwe nabandi yego none ngo birashika ngo umuntu nka wewe ngo nawe ngo gatonda mu murongo w'iwacu nuko urumva wewe yubatse être journaliste gushikiriza amakuru abantu mu miliyoni 13 hariho nk'abantu miliyoni 5 bariko barakumviriza kabisa kandi ibintu byose radio yasamirana igihugu cyose ibintu byose urumva yaca yibaza ko ari ibintu byose bica bicamwe biba byoroshe mugabo ubundi bwo uwo mu journaliste bari umuntu nk'abandi bantu urumva abari umuntu nk'abandi bantu niyo mpamvu nk'ubu biramutse bishika hari abantu rero batotahura yuko ivyo bintu ategezwa wewe vyomubako nk'abantu mu myidagaduro bino bintu tubifata iki tubwira abantu iki tubahanura iki hari content tugeze gukora ingaha nyene kuri YouTube turiko turavuga mu bintu bijanye na createur de content ego aba createur de content tubatahura kandi bariko baradufata nabi bariko batuvuga ibintu batwambika iceye kubafata nabi what goes around comes around bivuze ngo tubareke bazohura n'uwabaremye no umuntu ariko arakora akazi kiwe mutahure iki kintu ndagisubiyemo iyo umuntu utamutahuye mu kazi kiwe usanga ugumana umutima uvyimvye ushobora no kuba mubi kandi wari mwiza nk'ubu iki kintu iyo kikavuga nka jewe yani kigapostinga nka jewe abantu bari kunjije bati Peniere ati ibintu journaliste très sérieux ibintu nabo nivyo binjiye muri vyage mugabo umuntu nka Moses createur de content king Moses ata muntu atarakora k'inkuru ndumva yuko umenga n'ibintu nyene biri simple nibisanzwe ni ibintu bisanzwe irifo gusa ko bamutahura bagatahura ivyiwe arimwo kandi n'abantu baja kuraba ibintu vyiwe bakabiraba neza
hariho ni amafilme amafilme arafise ibintu bita ni climax hari inyuma bakubwira ati ibintu byose biri muri no sanamu ntabwo ni disclaimer disclaimer okay ibintu byose biri no mino sanamu ntabwo ari ukuri twabikinye kugira twigishe abantu batahure niwabona umuntu apfuye muri no video uze kwiyumvira ko yapfuye n'ibintu rero by'abacimamanda baba kwiye kubifata uko nyene nimubona bishobora kuryohera birabe uryohe enjoying maisha mugabo kubifata nk'ukuri ubihe ikibanza gitoyi cyane okay nuko twigira mu bindi bikorwa kugira ngo tuze tugaruke hanyuma tubabwira inkuru zigiye zitandukanye urabasigira ubutumwa bameze gute urababwira iki nde Chimamanda na Alvera hera kuri Moses ukiza kuri Alvera ukigenda kuba ariko uradukurikirana uhere kwa Moses uramusigira iyihe message King Moses King Moses reka ndamubwire nti Yesu kubakizwa Yesu agiye kwinjira i Yerusalemu kijya gisagara kibonye yarakiririye cyane aravuga ati we Yerusalemu timenye ivy'amahoro none bishijwe amaso yawe kuri Alvera musi King Moses ndamuravye jarantwenza urumva arantwenza kubera je ntahura yerema ivyarimwo kabisa mugabo ndavye ngana abantu bamufata hanze yaza kubimenya sha agazarorosha rero nanjye ndamuravira bagate we King Moses yuza kumenya ibikurindiriye hano hanze ati none birahishijwe amaso yawe my god hama kwa Alvera nawe amubwira nti gahunda ni ya yindi nyene mwana wo mu Ruyigi mbe bahita gute gushika i Bujumbura from zero kugeza hageze uno munsi havuzwe ibintu byinshi n'ubikivugwa kandi bitazohagara kandi n'ibindi bizobandanya bivugwa kuko ngize iminsi ndaba n'ama content menshi ibiganiro byinshi bamukoresha bamubaza ngo uzorongorwa ryari ashobora kuba yaranamubuze n'ibisanzwe ibyo kandi simpaka kurongorwa simpaka abantu bose barongorwe kuko kurongorwa nayo ni chance ariko hari abantu bashatse kurongorwa kandi babikoreye barashika mu rugo biranka barataha hari n'abatabirondeye barurimwe no munsi barubayemwo hari n'abandi bafashe gahunda yuko batazorongorwa ufite kurongorwa si ikintu wotega umuntu kurongorwa ni chance urumva rero iyo yavuye nahageze uno munsi amenye yuko ibihuhusi ni byinshi cyane ibihuhusi ni byinshi mugabo twebwe nk'abantu twabanye nawe tumuzi ubuzima bwiwe ku gice kimwe cyenda mwifuriza iterambere cyane ashike kure mugabo agatima kaze karatera yibuke abantu bamwe uko burya sumukizwa muri Bibiliya haranavuga ngo ibigaragazo ntibizoreka kuza ngiye nibuka yamvuga hari imvugo budigoma akoresha kugira yemeze ko uwo muntu nyene ari original ari ico kintu akirimwo acavuga ngo uwo muntu ni karahabutaka umukizwa karahabutaka yamaze urumva avuga ati ibigaragazo ntibizoreka kuza ariko hagowe ubizana kandi ico baciza nuko yohambirwa urusyo ku bitugu agatererwa ibwina mu kiyaga uwo ni Moses cyangwa ni Alvera mvuze yuko ibigaragazo bitazoreka kuza ibigaragazo nyene nivyo ntibizoreka kuza mugabo hagowe iki hagowe ubizana rimwe na rimwe kwicara kuraba tubujya no munsi jewe entertainment ndayibaye mu myaka myinshi hari umunsi no murahura na content negative kuri jewe oya impamvu rero nukumenya ingene ubibamwe ico ni kimwe ikigira kabiri hariho brand duga ugasanga biragoye ingene ugira ntingene uyigera ico gukora nigiki
hari ibintu bimwe bimwe wiga guheba ugaheba ati bigende nyene mpera ndaheze ukabireka bigende. Jewe uno munsi umuntu araza arira narabuze umuntu afasha nifuza indirimbo agakora imwe zibiri zitatu kubera ari umutima nyene nazimuhanye hari nigashika imbere nkumva ariko aramvuga nabi bavuga nti umuntu kuja kumwishura byo biboneka yuko nanje umenga turangana ubaye hamnazo magani babaraho kabireka bikagenda urahumva. Rero ukuntu yikomporta abirabe neza kuko niyikomporta akantu gatoyi kabi gashobora kuzana izindi ngorane nini ya mugabo bigukireye ibintu nk'ibi vraiment kufa umuntu nka Alvera birorosha. Alvera ni content I know je ndabizi ni content rero kumukireya kugira babe baravuga babe baragira nivyo n'ibintu bisanzwe mugabo ukuntu yitwara nawe azarabiraba abisuzuma. Ego abariko baradukurikirana nabo babwiye iki? Abariko baradukwirikirana ne babandanye badukwirikirana ganiro byinshi birahari. Je ndabizeze yuko nimiburi buri nko mu mezi 3 bazoba bamaze kumenya intego dufise kuri Mika TV bazoba bamaze kubona ivyo turiko turakora ico bokora gusa no kudukwirikirana bakagira subscribe ariko je ndakunda comment bagire commentaire bagira ico bagenda bashikiriza ko bavyavuzwe ico bagenda bashikirije kugira ngo bigende neza. Jewe Jiburi buka ko yanyise Abraham cyane haro no muririmbyi yaririmbye ati jewe burya mfise amabanga menshi nka esquime muri guest hari ibintu byinshi jewe nzi mugabo ntapfa ntakunda kuvuga mugabo one day peut-être hazogera ndabivuge rero kugira bazobimenye bazovyumve komengo numvise ubwoba they have to stay tuned kuri Mika TV ku one day nzobivuga anytime hashobora gushya anytime hashobora isasu gishobora guturika ushobora kumva hari undi muntu ariko aravuga ufite jewe impamvu ntari umuntu wo kuvuga no kubera iki kubera ndakunda kwiyumvira cyane ku bana kuko mwaba abantu bose bari muri entertainment especially nk'aba baje muri 2020 ni bake vraiment baba bansumvye imyaka mu bantu nka bose baciye muri Mille Makers ni bake vraiment bansumvye imyaka kwanza sinibaza ko hari urimwe kuba benshi baza bavuye ku ishuri ico gihe nanje naza narahejeje na kaminuza naza n'imyaka nibereye ngaho hari utuntu rero twinshi mbanzi muganda aba nti tukakanda kavuze kujya mwana ucagira ibindi bibazo birenze nk'ivyo vyashima amanda nyene ucagira ibindi bibazo birenze mugabo one day hari umunsi uzosanga wundi ati mfatira umwana ndabivuge amuzi bizo kwa ko wihangana abusi bizo kwa ko nihangana ugasanga nabivuze usanye n'ikindi kintu umuntu wese azi ko mfise ibanga giyiwe azaranyigenza ko buhoro yirahita gasopo azaranyigenza ko buhoro kuko ari umunsi n'umuvyeyi nawe nyene haragera umunsi agashavura hari umunsi nyene bazontera ishavu ugasanga nyene ishavu nyene riririrwa ntirirara nkuko kwirirwa basanga vyabaye ibibazo. Ndabashimire cyane abantu muri ko murakurikirana Mika TV peut-être ubundi munsi mu bindi bintu nk'ibi mwakoze cyane mwe twabanye sharinga musange inshuti n'abagenzi mu komante kugira ngo bigende neza cyane kwa Fulgence Mika PNL Kamikaze turi kumwe bimeze neza ukeneye kutwandikira nimero ngo muri description y'ikiganiro rimwo mugende mugira uko muduha ubwo butumwa ukeneye kwamamaza business yawe abantu bake baza bakaraba bino bintu jewe abantu bakeneye kwamamaza vraiment ndabasaba bareke kunda abajewe nyene gusa bamenye ko behind yiwanje hari abantu benshi cyane bipfuza kubaho kubera bansupportinze eve to support me kabisa jewe ivyo mfise narabitanze no munsi hari abantu vraiment abantu bakurikiranye none ikiganiro twakoranye na Jibu canke na Trust Beat hari byinshi bumvisemo baramaze kuba bumva bitari bikebe bansupporting rero nanje kugira ngo abandi bari nyuma nawe hari umunsi nzoguhostinga
nkakwibariza kandi uwo munsi nta buryo bwo kunkwepa buzoba burimo na bya bisasu ubaza ko wanyegeje uwo munsi uzobituritse umusuma n'iyibu avuga ngo bwibwa n'iyibi yisanze sinziriye hari igihe rero ndasanga wasinziriye uwo munsi ndaguca mu ryahumye aho rero niwanja mu ryahumye kwe asha bizoba vyoroshe kandi urumva biragoye kuko simboregwa ngomenge n'abagore bakaca mvuga ukuri ko bavuga imboregwa n'umwana nibo bantu bavuga ukuri uhengeye naborewe nkaca mvuga ukuri none simboregwa aha bizova bikugora nzogerageza ndebe ko bikunda abantu b'Imana musigara amahoro tuza kuba tubandanya n'ayandi makuru ndetse n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye mukomeze kubana natwe hasta la vista.